Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwambiri ndeti mpase mwayi wachinyamata nzathu director wathu wa youth. Ola kunzi wa director wathu wa youth apa ndi ndani? Zina lake lichatimati ndani? Nthawi yanu kuti mutiyankhule ziko. Zabwino bangweli bwino ulemu kwa president athu Dr. Daliso Kabambe anduzo titi satalikise ulemu kwa akuluakulu athu onse, ulemu kwa fumu, ulemu kwa nonse amene mwabwera anyamata ndi atsikana. Moni nonse muli bwanji munyengo za MCP? Muli bwanji ku dziko lolamulidwa nda MCP? Muli bwino si muli bwino? A president, ine ndayima pano ndilibe mfundo. Ndilibe chani? Ndi umunthu. Chandimisa pano ndi umunthu. Ine kuchipani napasidwa udindo oti ndinoyimira anyamata anzanga. Ifeyo ngati anyamata, Your Excellency, nthawi zambiri tikamabwera pa misonkhano mukati mwaonesesa anthu awa. Msonkhano umene anapanga Bakiri Muluzi 1994, msonkhano umene anapanga Bingwa Mutharika ma 2000, Joyce Banda, anthu akamangoonekabe chimozimozi. Sasintha timangooneka chimozimozi, mavuto athu amozimozi. Your Excellency, ife ngati UTM tikalowa mboma pa 16, chimene ngakupempheni ndiyo kuti titsogoze umunthu pakachitidwe kathu. Ife achinyamata tanamizidwa kwambiri, tauzidwa mfundo, panopa zafika pokuti aliyese wandale akumakhala ndi mfundo, koma chimene chikumasowa ndi umunthu. Chifukwa mavoti wa timavota, anyamata azimayi amavota. Tikakamba za achinyamata aso mwina kawiri, azimayi onse mukuwaona awo, azimayi ambiri awo, anyamata awo ndife ana awo. Azimayi ambiri swena mukuwaona awo mbuyomu asiya anyamata ena oti mafizi akuvuta, asiya atsikana ena oti panopa survive wayo kumakhala kwa mablesa, umati mablesa. Azimayi mukuwaona awa ndife achinyamata, mavuto athu ndofanana kulikonse. Ulendo uno ife tufuna, Your Excellency, tufuna ndale mavoti awawa azikathera mmasefulia muja mzioneka kuti dziko lasintha. Osaopa, osafoka, ndati ndilibe mfundo, ndibe chani? Ndi umunthu. Your Excellency, mukati muona anyamata ambiri awo amamva kuti kwatuluka za polisi akuitana kuti anthu apange apply, kwatuluka za ku army afuna anthu apange apply. Anyamata ambiri wamapanga apply, azimayi ambiri wana wamapanga apply. Koma kuti ndipemphe kuti tandioneseni azimayi amene anganoti mwana wake anapitako ku polisi. Mulipo palibe? Kodi titati nyumba iliyonse yosauka pafumu iliyonse kandi pa TA ingopitisa mwana mmodzi yekha kandi ku polisi kuja, mwana mmodzi yekha kandi ku army kuja, ntchito zimene amapasana okhaokhaja, moyo sungasinthe? Azimayi niyo moyo susintha m'manyumba. Mwana wanzako ndi wako yemwe, ukachenjera manja amatutani udya naye. Your Excellency, achinyamata tonse tioneni ngati ananu, tioneni ngati anyamata anu. Palola nkhula mbiri, ndikanati tiyankhule zambiri koma tipanga ma activity ambiri achinyamata. Koma mwina ningolengezapo chimozi za candlelight ziyambika pa 10 June. 10 June kumapita kuti kuyamba ma candlelight Malawi yonse.
Komano kuyamba ako ndikophweka tizamva kuti kwayamba. Chimene ndifuna muchigwire ndicho kuti campaign period imayamba cha mu July. Titoseri? Amati 2 days before zisankho amatseka campaign sichoncho. Ndikupempheni youth yonse, magavana ma constituency nonse. 2 days closing ya campaign yathu tizatseke ndi candlelight. Tamvana twete. Constituency yonse from Sanje to Chitipa. Tamvana twete. Aliyense azakakumbukira kuti tikamaka vota PN ujama dathana naye kuchikangawa uja sana thane naye. Tamvana twete. 2 days before zisankho. Tamvana twete. 2 days before chani zisankho makandolite kose kukumbukira tsogolero wathu PN. Tamvana twete. Your Excellency ndimaoche pamene wazikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ameneyo anali penjani olemekezeka penjani Fredokiss Kaluwa. Bwana President, ndaona ngati Director of Youth wadumpha pamozi pang'ono ndi kumfunsa apa kuti kodi achinyamata ambiri wa ntchito imene akugwira pano ndi chani. Nde anditchulirapo ntchito ziwiri. Yoyamba ndili ndi m'bale wanga ku UK. Ndiye ndikuti imeneyo ndi ntchito kapena chithandizo chimachoka kumeneko. Chachiwiri ndi masewera aviator. Ndi mapanga peti. Si zimenezo. Ma president mopempha nawo anthu akufuna ntchito zenizeni osati kulandira zinthu kuchoka kwa anthu ena. Pa nthawi ino amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana mundilole ndayitane bambo Felix Njawala kuti atiuze tonse amene tili pano ndi ena onse amene akutionera kuti chifukwa chani ku UTM tikunena kuti ife tili ndi joka, tili ndi munthu amene atatsinthe zinthu ku Malawi kuno, tili ndi economic engineer. Bambo Felix Njawala zatilongosoleni zikomo. Chipakera mmwamba aliyense amene sakukondwera ndi mmene zinthu zikuyendera panopo ndifuna kuti tike chipakera mmwamba. Aliyense amene akugwirizana ndi mawu amene anena chairman ansika kunena kuti ngakhale zantukula pakhomo zikumayang'ana nkhope chipakera mmwamba. Aliyense amene akunena kuti chaka chinocho njala ndiye atikudzula osati masewera chipakera mmwamba. Aliyense amene akunena kuti MCP pa 16 September izipita ipakire chipakera mmwamba. UTM tsogolo lathu Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Nanga ibangwe yonse, nanga tonse tili kuno. Ndiye ndimafuna mnthawi imeneyi a president ndimafuna ndakumbutse anthu akuno kubangwe kunena kuti Dr. Chilima anabwera malo ano. Dr. Chilima mnyamata amene adalikonda dziko la Malawi, mnyamata amene anayika dziko la Malawi kumtima kwake. Ndimafuna ndikonze chinthu chimodzi masanano. Dr. Chilima Alliance ndi Malawi Congress Party sanayifune iyayi. Ndikamayankhula mawu amenewa ena akumakwiya, mukwiya simunati. Chifukwa chimenechi ndi chilungamo ndikunenachi. Achilima kutamveka mawu a Alliance adatiuza ife atsogoleri tili kuno kunena kuti MCP abale anga singasinthe. Akali ati Madam Advisor President Honorable Masangwi muli apo, Mai Makuta muli apo, Honorable Makondi Secretary General, Honorable Willet Kalonga mukozokhala mboni yanga. Tinayenda ife maulendo mwina osachepera 5 kumamva zimene amalawi amatituma tikawuza Achilima azichepese chifukwa choti Achilima ndi okula mtima, Achilima ndi okonda udindo. Mawu amene acha ife timapita nawo. Achilima anafika nthawi yonena kuti ndakumvani koma bwanji musankhe munthu wina akhale wachiwiri wachakwera osati ine, chifukwa anthu awawa sangasinthe. Mawu amene amagwiritsa ntchito ndoti anthu awa sangatani awa. Zinatengera anthu amapemphero amipingo akuluakulu ena akuluakulu a ntchito zaboma kuwapempha mothandizana ndi ife chifukwa choti Amalawi ndi zimene amatituma kuti dziko lafika pena pake tikufuna zinthu zisinthe. Ndiye anavomera kunena kuti ndakumvani koma ndikufuna ndikuwuzeni komaliza anthu awa sangatani awa.
Ndiye lero ndikufunseni, kodi anthu awa asintha? Anthu awa asintha? Kodi zimene amanena achilima nzabodza? Mzimu wawo use mumtendere. Chifukwa zimene tidakakamiza ife inu ndi ife, lero zotsatira zake tazitani kodi? Taziona. Munthu opanda nkhawa ndi anthu, osalimbana ndi anthu, opanda makani, waphe, wachikondi, zimene zidachitika tonse tikuzitani kodi? Tikuzidziwa. Ndimafuna ndikukumbutseni chimenecho abale anga ndisanayambe kuyankhula. Masana wano a president ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti dziko lino anthu akuvutika. Ndiye ndikamanena kuti anthu akuvutika, pena zimakhala ngati zabodza. Ndikupatsani chitsanzo masana. Posachedwa apa anzathu ogwira ntchito zaboma anapanga chikalata chawo kuti akapereke madandaulo awo chifukwa malipiro akuchepa. Ndalama zikukanika kuti zigwire ntchito. A president ndalama ikumadumpha mthumbamo. Kukhala ndi 10,000 kwacha lero kupita pansikapa olo jumbo zinthu osatani kodi? Osakwana. 10,000 a president kupita pansika wabange ukagulatu sopo wanima 10 basi. Ndalama yonse yatani kodi? Yatha. Ndiye anatenga madandaulo awo kuti akapereke kuboma. Koma chimene chinachitika, Amala Congress Party anatuma anyamata ndi zikwanje ndikuwakhapa anthu aja ma civil servants, aphunzitsi, manesi amene amatitumikira ife ndi inu. Lero mabanja awo akuvutika, kudwazika mayi awo, bambo awo amene anatani kodi? Anakhapidwa. Atagwira anyamata amenewo, tsiku lomwelo anagwira mbanda kucha, kunabwera mawu onena kuti 6 o'clock isanakwana anthu amenewo atulutsidwe. A president anthu anatulutsidwa mpaka na lero palibe chimene chikutani kodi chikuchitika. Ndikufunatu kuti tiyendere limodzi ete. Ndikamanena kuti Malawi muno muli mavuto, aliyense adziwedi kuti Malawi muno muli chani kodi? Mavuto. Lero mukaona apolisi athu musamadane nawo yani. Nthawi zambiri timanena kuti apolisi amasekerera zopusa ayi. Apolisi amene adagwira ntchito yabwino kukagwira zigawenga zimenezo, lero ndikuwuzeni onse apatsidwa matransfer kuchoka m'malo mwawo kutumizidwa kwina. Nthawi imene anthu amapanga mademo kuno ku Blantyre uko, chifukwa chokuti anthu sanathiridwe tiye gasi kumene kuja, wamkulu wa polisi adanchotsa kumpititsa kwina. Apolisi akagwira ntchito yabwino akumasamutsa kuapititsa kwina. Tidzamvera chisoni apolisi akugwira ntchito pansi pa boma limene sili kufuna democracy m'dziko muno izikhalamo. Ndikulimbikitseni apolisi, boma la UTM likubwera lidzakuyang'anirani, lidzakulolani mudzagwire ntchito ndi ufulu malinga ndi malamulo a dziko lino mmene amatani kodi amachitira. Tinkaona ngati zinthu zasintha, ife ndi amene tinkanena kuti tifuna zinthu zisinthe, koma lero zinthu sizinatani kodi. Tabwereranso pamene ife tinali pano. Apolisi ngakhale uniform akugula okha, mukakumana nawo apolisi mudzayang'anitsitsa. Ena ma uniform apolisi makolala onsewa anang'ambika. Ena akumagula nsapato okha, kumapita mkaunjika ukagula majombo, jombo ina ya green, jombo ina ya black. Mudzayang'ana apolisi athuwa, mudzayikitsa m'mapemphero, akuvutika kwambiri. Komanso anthu ena onse amene akugwira ntchito za boma, a president akuvutika. Ndimafuna ndikupempheni masanano, pamene mukhala president pa 16 September, kukhale koyamba anthu amboma tsopano kumvako kukoma. Anthu amatigwirira ntchito yabwino kwambiri, koma akulephera kupititsa ana awo ku sukulu. Ana awo ambiri makamaka aphunzitsi, ana awo amatha kusankhiridwa ku university, kukanika kuti ana apite ku university. Amangophunzitsa ana anzawo, koma ana awo kukanika kuatani kodi kuaphunzitsa. Aphunzitsi mdziko muno musadandaule, Dr. Kabambe akubwera pa 16 September, miyoyo yanu isintha. A president Blantyre ayu sali mmene analili. Blantyre tsopano watha. Makampani ambiri aboma amene anali kuno achotsedwa. Malawi Housing inapita ku Lilongwe, Makra idapita ku Lilongwe, Immigration idapita ku Lilongwe. Akutinso makampani enanso akutani kodi akupita. Chimene chikuchitika ndi chani? Anthu amene apita kumene kuphatikiza ndi meki inapitanso. Ndiye kuti no mbangwe muno anthu amene amagwira ntchito m'manyumba mwa anthu amenewo ntchito zimenezo zinatani kodi zinatha. Anthu amene amadzagula malonda m'misika mmenemu kwa anthu akuno kusika wakuno, ndiye kuti malonda awonso atani tsopano apita pansi. Tikufuna tikupempheni a president, pamene mukubwera pa 16 mbwezereseni Blantyre kuti no akhale commercial city mmene inalili kalekale.
ndimafuna abale anga masanano ndikuwuzeni. Nthawi zambiri anthu timanena kuti zinthu zasokonekera. Koma mwina pena tikumaona kuti zangolakwika pena pake pang'ono. Koma ulendo uno tikamati zasokonekera zinthu zatani kodi? Zasokonekera. Chuma cha dziko lino chasokonekera. Ndichifukwa wina aliyense akulira. Abwana ndikufuna ndikuwuzeni a president, madolo onse mplanta ya muno kapena Malawi muno asanduka makape. Madolo onse amene amakwanitsa kudyetsa banja lawo pano zikuwavuta ukanika kutani kodi? Kudyetsa banja lawo. Anthu olimbikira amene amalimbikira kulimbikira koma zinthu sizikutani kodi? Sizikutheka. Fachoti chuma chasokonekera. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni abale anga mmene zasokonekerera zinthu pano. Chuma chasokonekera tikufunika kuti dziko likukonza kwake ndikukhala ndi munthu amene angathe kukonza chuma cha dziko lino. Munthu ameneyo ndi Dr. Kabambe ali apawa. Ndikuwuzani zifukwa zake. Dr. Kabambe agwira ntchito kapena nene kuti anagwira ntchito mboma zaka zokwana 25. Palibenso president wina amene akuyima amene anagwirapo ntchito mboma zaka 25. Akamayankhula zinthu, akamakuwuzani zinthu, mumvetsere ndipo muamvere. Fa bomalo amalidziwa bwinobwino agwiramo ntchito zaka zokwana 25. Apita Mtalika, Apingwa Mtalika onsewa anagwira nawo ntchito Dr. Kabambe. Apingwa Mtalika mzimu wawo use mumtendere. Chinalitu chitsulo cha njanje ndikunama. Apingu sanali chitsulo cha njanje. Apingu sanali chitsulo cha njanje. Anali chitsulo cha njanje. Mukudziwa inu 2009 Apingu tonsefe tinkaimba nyimbo kuti Apingu sendera aliyense. Chifukwa choti Apingu adathetsa njala. Ndipo Malawi muno njala munali chani kodi? Munalibe. Ndifake tunena kuti koyambirira president musanapange chilichonse September. Chaka chino kuli njala ya nanu. Choyamba zatheseni njala. Chifukwa wina aliyense akadya amakwanisa kugwira chani kodi? Ntchito. Ndiye Apingu aja kuti agwire bwino ntchito adatenga anyamata awiri Malawi muno. Zikomo. Ndawi anga yatsala yochepa. Ndilole ndimalize muimba. Atatenga boma malemu Apingwa Mtalika. Adayang'ana kuti kodi dziko lino kuti liyende bwino tipange chotani. Anafuna kuti akonze chuma cha dziko chiziyenda bwino. Ndiye anatenga anyamata awiri. Malemu Dr. Gudo Kondwe komanso Dr. Dalitso Kabambe kukhala anthu oyang'anira chuma cha dziko lino. Akabambe adakasiya kumphika okawa zitukuko. Budget director. Akati budget director ndi amene amaona kuti ndalama zilipozi kodi kumisewu tipitise zingati, kuchipatala tipitise zingati, komanga masukulu tipitise zingati. Amene ndiye budget director pamphika penipeni pa ndalama za boma ndi anayika iwowa Dr. Dalitso Kabambe. Ndi anayigwira bwino ntchito ija. Ndi chifukwa anthu amayimba lokoma, sabusili akuyenda bwino, amadziwa kugawa kwake mmene angagawire. Misewu yapangika, amadziwa kugawa kwake mmene angapangike. Mwangozi Apingu 2012 adatisiya. Dalitso Kabambe adachotsedwa ntchito. Tinakhala 2014 tinakavotanso. Titavota a Professor Peter Mtalika adawina kukhala president wa dziko lino. Ndi anayamba kuyendetsa dziko 2014. Ndikunena izi kwa inu abale anga kuno kubangwe. Ndikufuna pochoka pano m'manyumbamo muzikambirana nkhani kuti kodi tilikonza bwanji dziko lino. Ndi a Professor 2014, 2015, 2016 ataona kuti chuma sichikuyenda bwino, anakumbukira kuti mchimwene wanga malemu Apingwa Mtalika adagwira ntchito ndi mnyamata wina Dr. Dalitso Kabambe, ndikantenge ameneyo. Ndi anakatenga Kabambe ndikukasiya kumphikano waukulu wa ndalama ku Reserve Bank kukhala governor wa Reserve Bank. Tikatitu governor wa Reserve Bank si munthu amasewera. Ndi amene amayang'anira chuma cha dziko kuti chisamatsike iyayi. Zimene tikulira pano tikulira ifatu chuma cha dziko chatani kodi? Chatsika. Akabambe mmene amabwera 2017 anapeza Nima Fresh ali pa 50 kwacha. Adachigwira chuma cha dziko 2017, 18, 19, 2020 adakali pa 50 kwacha. Osasuntha Nima uja kumugwira kumpana chonchi. Federeza amene tikumudandaula lero adampeza ali pa 18,000 kwacha. Adamugwira fertilizer uja mtengo wake uja osasuntha kungoyima pompo 2017, 2018, 2019 mpaka na 2020 mene amachotsa ntchito 2020 Federeza adakali pa 18,000 kwacha. 4 years osasuntha chani kodi mtengo. Mukundimva kaya abale anga? Petulo
adampeza ali pa 732 kwacha mmene amabwera 2017 anamugwira petulo uja osasuntha 2019 kumapeto petulo anachoka pa 732 kufika pa 696 kwacha kutsika. Wina akakunamizani kuti zinthu sizingatsike munene kuti akabambe ali governor. Petulo anachoka pa 732 kwacha kufika pa 696 kwacha. Zimatheka zinthu kumatsika mdziko. Governor wa Reserve Bank akakhala dolo kuti ntchito yake akuitani kodi akuidziwa. Kuti mudziwe kuti akabambe ntchito anayigwira bwino ndi chifukwa Bingu adagwira nawo ntchito, Apita Mtalika adagwira nawo ntchito. Mufuna ndikuze panopo kuti magavana asintha katatu dzaka zomwezi, asintha katatu kubwera wina kuchoka kubwera wina kuchoka kubwera wina, koma akabambe 4 years anagwira okha komanso ndalama inakhala ichani kodi iyolimba. Lero anatenga boma 2020 anzathuwa tidali nawo limodzi koma sadatimvere mmene mwaonera mmene zayendera zinthu mdziko muno. Tidapanga nawo ubale uja sunayende bwino, samamva zonena za anzawo. Mai Joyce Banda anayankhula kuti awa samamva, awa sasunga pangano. Akamuzuchi wambo nawonso ayankhula kuti chilichonse chimene timalangiza samatimva. Ndiye kunapezeka kuti atenga 2020 kungochoka 2020 sopo wa youth fresh amene anamusiya akabambe ali pa 50 kwacha. Lero ali pa bwanji lero? Ali pa 500 kwacha? Ali pa 600 kwacha? Ali pa 700 kwacha? Ali pa bwanji kodi? Federeza amene adamugwira dzaka 4 osasuntha kukhalabe pa 18,000 kwacha atamusiya pa 2020. Lero Federeza ali pa bwanji? 150,000 kwacha, si choncho? Chimanga adachipeza chili pa 6,000 kwacha akabambe anachisiya 4 years 2020 chili pa 6,000 kwacha. Chimanga chaka chino chinafika pa bwa. Ndedu ufuna ndikuuzeni kunena kuti chaka chino chimanga chifika 150, chimanga chifika 200. Chifukwa chani? Atenga ndalama zochepa kuti agule chimanga kwa alimi 60 billion kwacha, atenga 67 billion kuika ku State House. Ku State House kumakhala munthu mmodzi, a president, mayi akunyumba, anawo, mwina ndi achibale. Ndalama zopangira kapinga ndi zina zotero 67 billion. Zogula chimanga cha dziko lonse amalawi tonse tidye 60 billion. Ndi 60 billion ndi chimanga cha miyezi 3 yokha. Kusonzo neno kuti mdziko muno chaka chinonso mukhala chani? Njala. Ndifake ndikuapempheratu akabambe kunena kuti pamene akutenga pa 16 maplani akhaliretu m'malo. Kungotenga pa 16 yoyambirira kukonza njala. Ifika mdzakhala muli njala mdziko muno. Iyi koma ndi njala yopanga. Cholinga chonena kuti njala ikayamba zibwera nkumakugayirani chimanga. Nkumanena kuti ife ndi anthu abwino tikugayirani chani kodi chimanga. Ayi, amalawi timafuna zogula tokha. Ifeyo zopatsidwa sititani kodi sitifuna. Nchifake kuti tisinthe boma kuti boma liyende chani kodi liyende bwino. Reserve Bank governor amakhala ngati mmene amakhalira kholo anu pa nyumba. Kholo likakhala la nzeru pa nyumbapo ana amadya 1 to 30. Fama dzoti ndalandira 1000 ndiguliretu zofunikira kuti ana pa nyumba pano atani kodi adye. Kholo likakhala lopanda nzeru limalandira 1000 salary icha ndiye imatenga 800 akamabwera kuchoka kuntchito mulimbi kumwera mowa pomafika unyumba ali ndi 200 kwacha. 200 kwa ana kudya 1 to 30 ngati. Ayi. Awawa anali kholo la nzeru ali Reserve Bank governor. Ndiye panopo nanji akhala president. Muganiza kuti zinthu zikhala bwa? Zinthu zikhala bwa? Chifukwa yake ndikunena kuti ulendo uno tisavoterenso zipani. Chipani sichimanjetsa munthu. Tikumvana abale anga? Apa palibe sitolo imene amanena kuti mmene mudziro wa MCP okha. Ngati aliyense akugula sopo agula pa mtengo wa 1000. Palibe sitolo ya UDF, palibe sitolo ya TPP, tonse timakagula sitolo yake iti kodi yomweyo. So chipani ayi ulendo uno tiyangane munthu amene angakonze dziko, amene angakonze chuma. Ndifaka anzathu ku Central Region. City manena kuti kumeneko ndi stronghold ya MCP. Lero tinali kunchisi kudowa kunchinji anthu akunena kuti ife zoti dazolowera tasiya ulendo wake uti kodi ulendo uno chifukwa tikuvutika Federeza akudula chakudya chikudula ulendo uno tivotera akabambe chifukwa yoti ndi amene angakonze chuma cha dziko lino kuti chuma chitani kodi chiyende bwino. Ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.